Las galletas navideñas son una tradición en Navidad. Muchas familias compran ya galletas preparadas, pero es muy fácil hacerlas. Veamos los ingredientes. Alista tus ingredientes porque vamos a necesitar 3 tazas de harina, 2/3 de una taza de azúcar blanca, 250 gramos de mantequilla sin sal, media cucharadita de sal, 4 yemas de huevo, una cucharadita de esencia de vainilla líquida, 3 claras de huevo y para la decoración necesitamos azúcar glass y colorante vegetal. Manos a la obra. Precalienta el horno a 180 grados y prepara la bandeja donde las vamos a hornear. Puedes aplicarle un poco de mantequilla y luego harina para que no se nos vayan a pegar nuestras galletas. En un recipiente vamos a poner la mantequilla con el azúcar, las yemas, la vainilla, la harina y la sal. Vamos a batir hasta incorporar todos nuestros ingredientes. Para la preparación de nuestra masa necesitas una superficie plana, puede ser el mesón de tu cocina o una mesa, y enharinarla muy bien, moldearla con las manos hasta formar una bola de masa. Necesitaremos también un rodillo enharinado para aplanar nuestra masa y que quede mucho más suave. En el mercado existen diferentes moldes con formas navideñas. Selecciona los que más te gusten para poder cortar tus galletas. Una vez listas nuestras formas de galletas navideñas, vamos a colocarlas en nuestra bandeja para hornear. Las metemos al horno por unos 10 minutos. Debes estar revisando que no se te vayan a quemar. Para preparar la crema decorativa, coloca las claras de huevo en la batidora hasta que queden en punto de nieve. Agrega poco a poco el azúcar glass hasta formar una crema suave y uniforme. Coloca un poco de esta crema en un recipiente aparte y pinta con el color deseado, agregando unas gotitas de colorante vegetal. Repite con los colores que tú quieras. Puedes meter esta crema decorativa en una bolsita plástica o en una manga para decorar pasteles y decora tus galletas como quieras y en las formas y dibujos que más quieras. Sin duda serán las mejores galletas navideñas.